Prezidente Repúblika Timor-Leste José Manuel Ramos Horta sei servisu maka'as hodi atinje mehi joven sira-nian, no tane aas prioridade joven sira-nian. Deklarasaun ne'e fó sai husi José Manuel Ramos Horta hafoin halo juramentu no simu pose hodi sai prezidente ba povu Timor-Leste ba períodu 2022 to'o 2027, iha loron kinta-feira, loron 19 fulan Maiu, iha Tasitolu, Dili. Prioridade ne'ebé mehi joven sira-nian. Sira-nia mehi, ita tenke tane hanesan prioridade urjente. Ita tenke halo duni investimentu ba joven sira. Agrikultura, seguransa alimentár, nutrisaun, bee moos. Ita hatene ona, sempre iha udan dala ruma la iha, dala ruma udan barak liu, dala ruma iha funu iha liu. Ita hatene ona, entaun ita devia prepara an. Ita tenke kontinua prosesu dezenvolvimentu Oekusi Ambeno. Mas tau mós matan ba Covalima, Bobonaro. Fronteira tomak iha rai nia laran, fronteira iha hamutuk mós ho Oekusi, ita tenke tau matan para dezenvolve. Hahú husi Costa Sul to'o Mota Ain. Nia hatutan durante nia mandatu ba tinan 5, ho espíritu ne'ebé posivel no konsiente, promete sei proteje juventude sira-nia demokrasia, tau hanesan prioridade ida, no fó avizu hodi ema seluk labele halo aproveitamentu festa demokrasia ida-ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.